Et ben voilà, ça y est, je suis bien installée et je travaille. J'ai tout installé mon ordinateur et comme ça je peux travailler en même temps. Donc par contre, il va falloir que je coupe avant minuit ou 1 heure parce que ça dépend des soirs. Je me couche soit à minuit ou 1 heure. Mais là, 11 heures, faut que je coupe tout. C'est pas plus mal. Voilà. Donc, bah, je suis bien là. J'ai la vue, on s'en fiche. Mais autrement, je suis bien. Ça va me faire du, ça va me faire du bien. Ça, je vais me reposer, même si je travaille un petit peu, ça va me faire du bien.